Thingpui don a nei chan phat ei ti mo. Pi Hoikholing, Langchin Manbi, Lalnu Haosapi, security force an kap lum le injom khan vui bik remna nei ta le in vawisun Pathian ni hin vuina program hi hmang ding a ni a. Chu chu le injom chun thlan cho ding hai kha KKL route an ni a. A sin khom na ki le an ni a tu tu ni le khan tlawm palei ti ti le in HYA Ngurte branch in an va chopui a hi. Program hi sei tak cover nong ei ta, tlawm a zawng chau i cover ding a ni. Ieng chen am an cho ta e nei ti. Pami. Hei cover me te de sot na ta. Bai, mai, ding ron mai a. Oh. Mai. Voi khat, voi khat na ki jo ding to mai in vor met ding ani o. Mo. Na ki ei jo ding to mai in vor met ngai ding ani u. Thlan in ting program chu cover na sin khom thlan ting chu eng fe ni. Vawisun hi mani tak so adang dang hai khom social work kan nei ni kati min tami remchang an lak ni kata. Oh. In post ro, in post ro. Hing hun hi avang atam no ni u. Thlan ei cho hin hing te na in lai na bat bat ai fe in thlan cho hi a hlawk ani. A hlawk bik ani. A then ei jo ma ai in bo bu yan le. Sin a hlawk ngai lo a. Ei in lan hi wa khan. Ang suk masa. Lai ngal kha. Voi nga, voi nga bek in pei ti ro, voi nga bek. An no chun chu sin a hlawk no ni u. Ei in thleng, in thleng kan sin a hlawk bek bek no. Hi Ngurte VA secretary pa kha mong ama hi. Na ki phai le vor ding. So, thai la ding pawl hai khom an ma visit pawl mo. Chun hi tiang Hotel California kha. Thingpui semna an mang ta hotel tho khan um ta no ni ngati visitor sei tlom deu e. Dor tho khom an lo um ta no ni ding ani. Leilhim nu en thung pawl le, Sancho pawl le. Lai khom in gop pawl le, hei ding ei te. Try how to bang, berong, berong. Na ki le, KKL hai le in bor ding hai. Sana. Mo. KKL ti ngan thingpui hik tok takel na ki khan ei don ta khan lo lu mai lain. Ei Hotel California kha thingpui lum na na lo mang vung an te. Andik. Anat mel tap tapi. Asai ta lu to lo. In line do, in line do. Abang til kha. Abang til kha bahol mak mak in la, ama kan jo tiro, ama kan jo tiro. Ati no ko man na in ko da na uma uma. Anei sei mam me kani. Mang them khat khat lap nalai ta. Hun chu, hun chu. Hilai. Hilai in JPO leader side i mani chu hril chun nei ani ding ani hi. Hitan khong hi lelem ale a hi cha buk mo. Bangal tia bang. Ei hming hai sim a thlan kha anei sim ani. La sim lin hi ka sangpa ani. Sir Lalboi ITLF. Pastor pa, pastor pa kidong hen la mo. Ka nam mite ho hung uvin, lepun bang chan kitho khom tau hite, pal bang in nang khom tau hite, i melma sut lai khum bang do khom tai te. Hi gam hi lou ham, hi bul nau gam hi, i ding khojin khopem banga. Mite thingthet sanol bang ei bol u, i lai dip dam lou hai mo ka nam mite. Mite thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip dam lou hai mo ka nam mite. Sualam tum lam a um ka nam mite, koima kikhen thei ding i um si u, situi bangin kidom ta niu tuni in, i gam i nam hu ta ni u. I gam hi lou mo i bolna gam u, bang dia khualzin khopem banga. Miten silpuan sia bangin hung val u, i lai dip dak lou am mo ka nam mite. Miten silpuan sia bangin hung val hi, na lai dip dak lou am mo ka nam mite. Thinlung mun khat pu a sui khat vanin, matiang sonin kan ram le kan nam ta, laina ngal le pum khat in i leng sa ang, tuma in chen thei kan ni lou. Kan ram an ni lom ni kan lua ram hi, engan khualzin phapai anga. Miten kuanang amin lou nol a thi, in lai ril a fan lou mo unau te u. Miten kuanang amin lou nol a thi, in lai ril a fan lou mo unau te u. Lungpui lungte an in kam tu angin, in kam tu dil dil ei tiu. Vale, mipi te lemchang dan dan a. Ading thei na ding dia, tou thei na tou ding uva. Tunin, i ut pen u, i dei pen u, ti keima le. Gam le leitang in na jal in. Haosanu, i haosapiu, ina sun uva poisa tah jeh uva. Ama suna, ama ngaina hia. Martyr Cemetery muna, hung kalson te teng teng. Joint Philanthropic Organization minin, kung na vaidon u hi. Hole, program hi, ja di teng hi, in mun lama, KKL complex a i jang khin tauva. Den chianga, atuma hun ngom non lou ding pastor pan ala, la chia top tan de hina. Tunia, i martyr u, nama dinga mi hangsan, haosapi, nu Hoikholing. In gam le leitang, ami asate adinga, ahin nang piana. Ahan kilom tang na tosa, KKL, nungah tangval, ana kalson te teng teng le. Abitah in, amau te na kithopi, HYA, Ngurte branch a pa na kalson te teng teng le. Nungah tangval, nu le pa, tom ngai na kalson te teng teng tunga. Joint Philanthropic Organization in, kipa thu i gen uva. Mabana jong, i gam, i nam, i mi, i sa te dinga hinna pia. Sun ngai i op to kikha le jong. Dingkhom to zel ding, pangkhom to zel ding in. Jana sangtah to, vui khi to zel di chi kija sau hi di na, hi hen la. Hole, tulai go ju lai hi to, hun sau jang non lou in hi. Pastor pan, hun adei bang bang in jang to so dinga, hun top tan hi, aman jang to so di chi, i kija sau hen la. Atop na pen ding in. Pathen in ngompi mama hen la. Tam i sita lou tau, i gam i leitang a dingin. I thisan u, i hinnau, tu chiang tana i mansuah te teng teng, genthei a sat i thuahna te teng teng, Pathen in goljo sah hen la. Gam le leitang i muna, i mite, eite, i zalenna, Ei le ei kivaihom theina hung hisah mama ta le chi hi i thumnau ahi. Tuin Pastor pa in hun ama dei dan dan a top tan jang dingin ama khut a hun pe khen e. Thivuina lam lut tau tin, tuni kho in hiche lai Martyr Cemetery mun a hin ipi u inu, aman jong in dalhauvin, nampi a dinga minu hangsan khat ahi toh lhonin, hilai mun a hi vuilimna kin i nei diu in. Hiche toh lhonin Bible chang khat in sim ing katin. Chuteng le, hiche lai a vuina kin thusapna kan nei le, kan nei jou jou le taona kan nei ding. Chuteng le, lhan vuh ho in hiche hi alhan hi hin vuh untin. Hiche kichai teng le chun, alhan hi an vuh chai teng u le, achaina akhum khana khat i sem kit nalai diu e. Ipi jong le Bible chang sim ing kati. Revelation bung 14 chang 13 a hin sim inge. Chuin vana aw ahung gingin, sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Amaho chu atohgimna kona cholnga ahiuvin, anatoh changun anung ajui ahi, tin Lhagao vin asei e. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Hijeh chun tunin hiche lai a ipiu inu aleiset akholjinna kichai tan. Hijeh chun Pathen thutep banga tahsa chu leiset kinungso kit ding Pathen thutep ahijeh chun, hiche hi vuina kin chu nei taute. Nu Hoikholing, Pathen thutep bangin thina nachunga hung lhung tan. Hijeh chun tunin hiche Lhagao vin adalhah tahsa hi leiset chu leiset soh a, thokitna ni loupi ni le thokit dingin Pakai lhacha Pastor Tongkai keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahin vui tai. Pathen henga taona nei ute. Tao ute. Loupina dimset hingjing ka Pau Pathen, thokitna le thina sema Pakai nangma nahin. Mihem hi Pakai nangman Eden hon a pat a tahsa hi gaosap changa tonsot hinna chang dinga Lhagao Pakai nangin neipeh u ahin. Tunin hiche tahsa hi leiset a hung kisem ahin, leiset nungso kit dingin hiche laiya kanu kapiu tahsa lungdamsa hi kahin koilut tauve. Pakai, hichun nangman tunin hiche ama tahsa hi tunung tukal teng le keiho lah a um thei talou ding, hilai leiset toh hung kichoh hel ding hitah jeh in, hiche kavui mangmong uva Pakai, insunga kona hi lunghalna, puldouna, chuteng le ama chungchanga gimgentheina tamtah hung lhung ding ho jong lungthima kona Pakai nangin neilah mangpeh uva, lungmonna thah pe dingin Pakai nahenga kathum u ahi. Hatchungnung Pathen, tunin kapiu kanu, ama hi chulai nampi Martyr Cemetery a Pakai hung um tan, nikhat teng le hiche lai muna kona hi Christa dinga thi ho, Christa jal a nakicholdo jouse thokitna loupi long tho ding ahiuvin, hijeh chun Pakai thokitna ngah lai a um kahi jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Hatchungnung Pathen, tun hiche kanu kapiu tahsa, Pi Hoikholing ama hilai kavuinau chunga hin achat le ding ho, gollhang ho Pakai nangin namanchah a, Kin ho hi achaichan kan manchai kahseuvin, na Lhagao Theng in nei um uva, nei umpi diuvin, hiche leiset hi leiset sohkit dinga Pakai tuna kahin vui u hi, nangma thokitna niloupi nikhoa tho dinga hung kivui ahi jeh chun, nangman hiche Pakai lhana um, kanu, kapi hi Pakai nangman he Pa. Hiti chun, adalhah ding insung le nampi sung, houbung sung hin lhagao lungmonna le umpina chun eiumpi jing diuvin, napanpina ngaichan ka Pakai Jesu minin kathumin ahi. Amen. I Hoikholing Haokip apen ni 2/3/1953 ahin, athi ni le 19/6/2025, kum 72 alhing e. Hijeh chun tuhin Pathen henga taona ana nei taute. Miten silpuan sia bangin hing nual u, nilai dipdap lou ama ka nam mite. Miten silpuan sia bangin hing nual hi, nalai dipdap lou ama ka nam mite. Songpi songcha kithet to bang golin, kithet to dildil tai tiu tuni hin. Nang lon thi chu kei lon thi hilou ahin, chol khom hitin nung khom tai ti. I gam hilou ma i bol